Thuhilhkikna a lian 6. A thupi thupiakna. Tu-in luah dinga na paina gam uhah na zuih dingun note le na tapate uh le na suan le khakte un Topa note Pasian thukhamte le a thupiakte na zuihna uh tawh amah na zahtak theih nadingun Topa na Pasian un na nuntak tawntung uh na zuih dingun kei a hong hilhsawnsak thute pen hih thupiakna, thukhamte le ngeina kipte ahi hi. Hihte pen na khan uh a sau theih nading ahi hi. Tua ahi ciangin Israel-te aw, note nuamsa-in Topa na pate uh Pasian in note tungah hong ciamsa bangin bawngnawi le khuaizu a luanna gamah tampi pha-in na khan theih nadingun hih thute za unla, na zuih ding uh ngaihsun un. Israel-te aw, za un. Topa i Pasian, Topa khat bek ahi hi. Topa note Pasian na lungsim khempeuh uh, na nuntakna khempeuh uh le na thahatna khempeuh uh tawh na it ding uh hi. Tuni-a no kong piak hih thute na lungsim uhah om ding hi. Na tate uh tungah limtakin na hilh ding uh a, na inn sung uhah na tut uh ciang, lampi-ah na pai uh ciang, na lup ciang uh le na thawh ciangun tua thute na gengen ding uh hi. Na khut tung uhah lim dingin tuate na hen ding uh a, na mitte uh kikalah tuate pen talsuante bang hi ding hi. Na inn kongkhak khuam tung uh le na kongpi uh tungah tuate na gelh ding uh hi. Thuman lohkhak ding hilhkholhna. Topa na Pasian un note piak dingin na pate uh Abraham, Isaac le Jacob tungah a ciam, note phuh loh a lian a hoih khuapite, note khol loh na hoih khempeuh tawh a kidim innte, note bawl loh tuibem, note suan loh lenggah guite le olive kungte a omna leitangah hong paipihin, note in ne-in na kham uh ciangin salsuahna Egypt leitang panin hong paikhiatpih Topa na mangngilh khak loh nading uh kidawm un. Topa na Pasian uh na zahtak ding uh hi. Ama na bek na sem ding uh a, ama min tawh na kiciam ding uh hi. Note kima om mite pasiante ahi pasian dangte nung na zui kei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh note lakah a om Topa na Pasian uh a am Pasian ahi hi. Tua bang hi kei leh note tungah Topa na Pasian uh hong hehin lei maitang panin note hong susia ding hi. Masa munah amah na ze-et uh bangin Topa na Pasian uh na ze-et nawn kei ding uh hi. Amah in note hong thupiaksa ahi Topa na Pasian un hong thupiakte khempeuh na zui ding uh hi. Topa hong ciamsa bangin note mai panin na langte khempeuh uh notkhiatna tawh na pu na pate uh tunga piak dingin Topa in a ciamsa leitang hoih note in na luah theih nading uh le note na nopsak theih nadingun Topa muhna ah a man le a hoihnate na sem ding uh hi. Hong tung ding hunah na tapate un Topa i Pasian in note hong piak hih thute bang a cihnopna ahi hiam ci-in hong dot uh ciangin na tapate uh kiangah, eite pen Egypt gam sungah Faro silate i hi a, Topa in Egypt panin a vangliatna tawh hong paikhiatpih hi. Topa in eite muhna ah a lian a nasia lim le na lamdangte Egypt mite le Faro le a uliante khempeuh tungah lak hi. Amah in i pu i pate tungah piak dinga a ciam leitangah hong paipihin eite hong piak theih nadingin tua lai panin eite hong paikhiatpih hi. Tuhun a bangin i nuntak theih nadingin amah in eite hoih tawntung ding a deihna-in Topa i Pasian zahtakin hih thukhamte khempeuh i zuih ding Topa in thu hong pia hi. Amah in eite hong thupiak bangin Topa i Pasian mai-ah hih thupiakte khempeuh limtakin zui lehang eite adingin thumaanna hi ding hi, na ci ding uh hi.